Austraalia eestlaste tugev ja väga elujõuline kogukond on asi, mille üle tõepoolest võib uhkust tunda. Austraalias elab suuruselt 6. Eesti kogukond peale Soomet, Venemaad, Rootsit, USA-d ja Kanadat ja meie andmetel kusagil 9000 inimest. Ma olen ise aastaid New Yorgis elanud ja väga tore on näha, kuidas Eestist saabuvad külalised ikka otsivad usinalt üles ka Eesti maja, kuigi New Yorgis ju neid vaatamisväärsusi ja lõbuasutusi ikka jätkub. Ja ikka on tore rääkida veidi emakeeles ja süüa tiba Eesti maistega toitu. Ja ka minul on seetõttu väga hea meel, et saan ära näha siinse Eesti maja ja ka suure osa Eesti kogukonnast. Sel aastal tähistame me Eesti Vabariigi 94. aastapäeva. Eesti riigi idee ja meie kultuuri hoidmisel on olnud mõõtmatult suur roll ka välis-Eesti kogukondadel erinevates maailma nurkades. Hoolimata sellest, et kodu Eesti enam võib-olla igapäevast toetust ja hoolekannet ei vaja, ei ole me unustanud kõike seda tööd, mida meie kaasmaalased tegid teiste riikide poliitikutele pidevalt meenutades, et Eesti on olemas ja ka selle nimel, et meie kultuur säiliks. Oli ju Eesti riigi taasiseseisvumine üks suur unistus ja unenägu, mida võib-olla mille täidesaamist või täideviimist me tegelikult ju lootsime, kui ei olnud selles kindla. Tänaseks on ka taasiseseisvumise järgne Eesti astunud üsna soliidsesse 3. aastakümnesse ja oleme harjunud sellega, et õhtul magama heites ei pea otsainud muretsema, millises Eestis me homme ärkame. Oleme harjunud sellega, et leib on laual, hommiku kohvi kõrvale loeb diktor raadiost vaikse häälega üsna rahulikke uudiseid. Kuid milline on siis Eesti anno 2012 ja kuidas me suhtestume ülejäänud maailmaga? Tänaseks on Eesti kindlaks osaks läänelike väärtuste süsteemist. Me oleme Euroopa Liidus, me oleme NATO-s. Meist ei räägita enam ulmu kergitades või nina kirtsutades kui uuest Ida-Euroopa tegijast või mis veelgi hullem endisest Nõukogude Liidust. Aga milline on siis Euroopa, kuhu me oleme suundunud ja kuhu Euroopa ise suundub? Euroopa Liidu riikide integratsioon, edasine lähenemine, ühine välispoliitika, need on kõik asjad, mida Eesti on toetanud, toetab ja mille nimel me ka Euroopa Liidu riikidega liitusime. Kuid praegu teevad kõik need asjad läbi proovikatsetusi. Võib olla, et integreerumine on läinud ehk suts liiga kiiresti. Erinevates riikides on toimunud valimised ja võimule on tulnud euroskeptilised parteid. Rahvas on hakanud tundma end veidi ebaõdusalt, mõeldes sellele, kui suure osa rahvuslikust otsustamise õigusest ollakse Brüsselile andnud. Ülemaailmne majanduskriis on loomulikult tõsiseks proovikiviks kogu Euroopale, kuid eelkõige eurotsooni riikidele, millega Eesti liitus eelmise aasta alguses. Euroopa Liidu ühisraha euro kasutuselevõtt on pikka aega olnud Eesti sihiks, kuid ikka ei suutnud me täita neid õnnetuid euroraha kriteeriume ja eeltingimusi, sest Eesti majanduskasv oli lihtsalt liiga kiire ja sellega kaasnes ka inflatsioonitase, mis ei mahtunud euroalaga liitumise tingimustel sisse. Paradoksaalselt kombel siis aitaski majanduskriis meil lõpuks kõik tingimused täita ja eurotsooniga liituda. Ühtse Euroopa raha kasutuselevõtt oli muidugi väikeriigi jaoks õige ja kaalutletud samm, mis on kindlasti mõjunud positiivselt meie kuvandile ning annab pikemas perspektiivis tugeva tõuke majanduse edasisele arengule. Samas selgus aga üsna peale euroga liitumist ja seda suurt rõõmu, mida Eesti kujundusega euromente käes hoides tundsime, et mitte kõik euroala riigid ei ole kinni pidanud rangetest kriteeriumidest, mis meile kui liitujale seati. Ja hetkel ongi nii, et eurot rahana kasutavate riikide hulgas on vaid 3, Luksemburg, Soome ja Eesti, kes kõik nõudmised täidavad.
Samas on ka selgeks saanud, et lõunapoolsed Euroopa riigid on elanud ja kulutanud kaugelt üle jõu ning osasid, nagu näiteks Kreekat, ähvardab pankrot. Euroala päästmine oligi üheks suureks teemaks nii eelmisel aastal kui ka jätkuvalt sellel aastal. On ju nii, et abipaketid hätta sattunute vaevade leevendamiseks ei tule niisama ja need, kes on üle jõu elanud, peavad nüüd kõvasti püksirihma pingutama ja sellest ka oma Euroopa kolleegidele pidevalt teada andma. Aga nüüd on siis ka selgunud, et poliitikud näiteks Kreekas on väga raskes olukorras, sest rahvas avaldab tänavatel meelt igasuguste kärbete vastu. Euroopa päästmise operatsioonis ja üle jõu elamise väljajuurutamise selles seriaalis võime me näha 2012. aastal kindlasti uusi vaatusi, kellel aega ja tahtmist on kõike seda jälgida ja sellesse süveneda. Aga see päästepaketi asi ja Eesti osalemine selles on mõnele hilisemale liitujale, nagu ka Eesti, olnud väga tõsiseks proovikiviks. Sest me ju kõik liitusime aru saamas, et Euroopa Liit aitab oma struktuurivahendite abiga viia meie infrastruktuuri ja elujärje üsna kõrgele ja kaugele nõukogude reaalsusest. Nüüd aga selgus, et hoopis meie peame abi andma. Ja Eestis läks abipaketis osalemine suhteliselt valutult, sest Eesti arvamusliidrid suutsid nii rahvale või ka Riigikogule selgitada, et Euroopa solidaarsus tähendab ühtlasi ka seda, et tuleb olla valmis panustama. Aga nagu me võime teada ja näha, mõnes Euroopa riigis langes päästepaketi hääletuse tulemusena valitsus. Eestis aga toetab Euroopa Liitu jätkuvalt 79% rahvast. Ma võiksin öelda, et majanduses läheb siiski Eestil jätkuvalt üsna hästi. Konservatiivne rahanduspoliitika ja eelarve tasakaal pole just üsna meeldivalt taluda ja ma võin öelda, et palgakärpeid on Eesti diplomaatidelgi ette tulnud. Me ei ole selle üle väga rõõmsad, aga me saame aru, et see kõik on vajalik. Ja ka headel aegadel kogutud reservid, mis Eesti riigil olid raskematel aegadel nüüd marjaks ära kulunud. Siiski eelmise aasta statistika näitas üsna meeldivat majanduskasvu, kuid loomulikult elame me endiselt suure ettenägematuse õhkkonnas, sest globaalsed majandusprotsessid mõjutavad meidki. Tööpuuduse näitajad Eestis on olnud suhteliselt kõrged, hetkel ikkagi 11%, kuid me teame ka seda, et päris paljud inimesed Eestis, kes on end registreerinud töötutena, käivad tööl teistes Euroopa riikides. Nii me võime arvata, et tegelik olukord ehk nii hull ei ole. Üks väga positiivne asi, mis kindlasti tuleks välja tuua, on see, et Eesti liitus aasta tagasi OECD-ga, mida peetakse siis nagu rikaste riikide klubiks. Ja OECD-s on ka välja tulnud Eesti haridustaset ja haridusmaastiku analüüsiv raport, kus tuuakse välja siis see, et meie kõiki näitajad on palju kõrgemad kui OECD keskmine. Ja tuuakse ka välja see, et me kuulume nende riikide gruppi, kus õpilaste õpitulemused ei sõltu väga palju nende sotsiaalmajanduslikust taustast, mis tähendab, et Eestis on loodud võimalused kõigile haridust saada ja see haridus on üsna ühtlaselt head tasemel. Üheks väga tähelepaneväärseks asjaks Eestis on see imekspandav poliitiline stabiilsus, mida me oleme näinud juba aastaid. Samal ajal kui Euroopas on nii mõneski riigis toetust leidnud populistlikud poliitilised parteid ja see meie poliitiline stabiilsus ei tulene kindlasti Eesti inimese vähesest kujutlusvõimest või ülemäärasest allaheitlikkusest. Ma usun, et tegemist on vastutustundliku ja realistliku suhtumisega nendesse võimalustesse, mis meil praegu poliitikutel on selles antud poliitilises ja majanduslikus olukorras, mis Euroopast ja maailmast valitseb. Teine asi, mille ma tahaksin peatuda, on Euroopa Liidu ühine välispoliitika.
ka siin oleme me tarbijatest saanud tegijateks, panustajateks, olgu see siis energiapoliitika, endise Nõukogude Liidu alade suunaliste tegevuste, mida moodsama sõnaga nimetatakse Euroopa Liidu naabruspoliitika, kui ka paljudes teistes küsimustes. Oma ajaloost tulenevalt on meil spetsiifilised teadmised Gruusias, Moldovas ja teiste riikides asjadest, mida partneritega jagada. Samuti on meil Venemaa kogemus, mis annab teinekord asjadele hoopis teise vaatenurga, kui Euroopas tavapäraselt arvatakse. Üheks väga oluliseks sammuks Eestis oli liitumine NATO-ga, kuid ka NATO kaitsev vihmavari ei tule meile tasuta kätte. Nii on Eesti rahuvalvajad juba aastaid osalenud NATO missioonis Afganistanis. Meil on seal 170 meest, mis on loomulikult palju väiksem arv, kui Austraalia panustab, kuid samas oma 170 mehega oleme kindlasti per capita ühed suurimad panustajad. Paralleelselt oleme suunanud riigiga suure hulga arenguabi, kuid me kõik teame, et julgeoleku olukord Afganistanis ei ole kiita. Ja Eesti väikese rahva arvu juures on iga kaotatud noore Eesti mehe elu või kaotatud töövõime erakordse tähendusega. Tähendab see juba sündimata lapsi, elamata või poolikult elatud elusid, tervete perekondade traagikat. Kuid ka sellest hoolimata püsib Eestis toetus NATO-le 80% juures. Ja kõik need teemad, millest ma olen siin täna rääkinud, kaasa arvatud globaalne vastutus, arenguabi, humanitaarabi, kõik need teemad on tegelikult Eesti ühiskonna jaoks suhteliselt uued. Ja Eesti teenib ka teistes rahvusvahelistes missioonides väga ohtlikes piirkondades, nagu näiteks Lähis-Idas, Süüria ja Iisraeli piiril, samuti Palestiina aladel. Eelmisel aastal toimusid ka kodus sündmused, mis tegelikult näitasid, kui haavatavad me oleme. Ja kuidas maailmas valitsevad ohud võivad kergelt ka meile koju kätte tuua. Kevadel sattus pantvangi grupp Eesti turiste, kes olid Liibanonis huvireisil ja nende vabastamisega pidi tegelema pikki nädalaid. Ja see oli, ma usun, üheks šokiks Eesti ühiskonnale, millest me tulime välja tugevamana, kui me olime enne. Ja samuti toimus intsident Eesti Vabariigi Kaitseministeeriumis, kus relvastatud inimene tungis Kaitseministeeriumi territooriumile ruumidesse, mis kahtlemata oli ka asi, milleks me ei olnud emotsionaalselt valmistunud. Nüüd tahaksin rääkida sellest, et Eesti riigi globaalsemat haaret näitab ka loomulikult meie välisesinduste võrgu laienemine. Te olete kindlasti rõõmsad, et Eesti avas peakonsulaadi Sydneys, kuid me oleme avanud ka saatkonnad Tel Avivis, Kairos, meil on saatkond Pekingis, varsti avame Indias. Kõik see näitab meie laienemist uutesse piirkondadesse. Ja nüüd siis võib-olla sellest põgusalt, mis tõi mind hetkel Sydneysse, miks ma siin olen. Kellelegi pole saladuseks, et Austraalia ajab väga-väga aktiivset välispoliitikat, mis on suures osas väärtustepõhine ja keskendub selliste võib-olla probleemide väljajuurimisele, millega väga paljud teised riigid tegelda ei taha. Austraalia soovib saada järgmisel aastal ka ÜRO Julgeolekunõukogu liikmeks, mis veelgi näitab Austraalia pühendumist laiematele globaalsetele teemadele. Ja sel nädalal leidiski Sydneys New South Wales ülikoolis aset esinduslik rahvusvaheline seminar, kus arutati rahvusvahelise kriminaalkohtu ees seisvaid ülesandeid ja uusi väljakutseid. Ja teiste hulgas olid kohal ka kohtu aseprokurör, kohtu sekretär ja kutsutud olin siis ka mina, kes ma eelmise aasta lõpust olen selle kohtuassamblee president.
See kriminaalkohus tegeleb selliste kõige raskemate ja rängemate rahvusvaheliste kuritegudega nagu genotsiid, sõjakuriteod ja inimsusevastased kuriteod. Ja sel aastal saab kohus 10-aastaseks, see tegelikult ühe rahvusvahelise institutsiooni jaoks on üsna väike aeg. Ja usun, et tegemist on ühe viimase aastakümnete kõige julgema rahvusvahelise otsuse ja projektiga. Nimelt loobuvad kõik need riigid, kes selle statuudiga, kohtustatuudiga ühinevad, need loobuvad isegi oma riigijuhtide immuunsusest, puutumatusest, juhul kui neid kahtlustatakse siis nende ränkade kuritegude toimepanekus. Ja kogu asja idee sai tegelikult alguse peale teist maailmasõda, kui selgus, et polegi õieti institutsiooni, mis saaks kohut mõista sõjakuritegude ja genotsiidi toimepanijate üle. Siis moodustati Nürnbergi tribunal, kuid selge on see, et Nürnbergi tribunal lõpetas oma töö õige varsti, kui töö oli tehtud ja selge on ka see, et see oli ikkagi võitjate kohus. Edasi oli meil veel külm sõda, kuid siis edasi hakkasid toimuma sellised sündmused maailmas nagu Jugoslaavia lagunemise tagajärjel puhkenud Jugoslaavia sõda, samuti väga rängad kuriteod, nii sõjakuriteod kui genotsiid. Ja samuti toimus Rwanda genotsiid, kus siis erinevatel andmetel sai surma umbes 1 miljon inimest. Nende kuritegude menetlemiseks loodi rahvusvahelised tribunalid, kuid selge oli jällegi see, et need tribunalid tegelesid ainult ühe situatsiooniga ja need tribunalid ka siis selle töö lõppedes pannakse kinni. Siis juhtuski nii, et pikkade rahvusvaheliste ponnistuste tulemusena jõuti 1998. aastal selleni, et võeti vastu kriminaalkohtu alusdokument, niinimetatud Rooma statuut, millega loodi kohus, kuid millega riigid ise ka kohustusid samuti siseriikliku kohtupidamise võimalusi kasutama, et süüalused kohtu ette tuua. Ja praeguseks on kohtustatuudiga liitunud 120 riiki, muidugi nende hulgas ka Austraalia ja Eesti. Hulk selle maailma vägevaid, kaasa arvatud Venemaa ja USA ei ole liitunud. Ja Sydneys toimunud üritusele oli kutsutud ka terve rida Vaikse ookeani saareriike ja me seletasime neile, kuivõrd kasulik ja otstarbekas on liituda rahvusvahelise süsteemiga, mis võitleb genotsiidi ja inimsusevastaste kuritegude vastu. Kohtu ette on selle 10 aasta jooksul toodud mitmed isikud, keda süüdistatakse siis kõige koledamates kuritegudes, sealhulgas seksuaalne vägivald, inimeste massiline tapmine, sandistamine, nende käte ja jalgade maha lõikamine, nägude kahjustamine, kõrvade maha lõikamine, kõik kõige hirmsamad asjad, mida me võime üldse ette kujutada. Arreteerimiskäsk on välja antud Sudaanil istuva presidendi Omar al-Bashiri vastu. Eeluurimisvanglas istub meil juba 2 kuud Côte d'Ivoire'i endine president Laurent Gbagbo ja kohus tegeleb ka Liibüa küsimusega, mis toimus Liibüas võimu ülevõtmisel ja selle teema suunas siis kohtu ette ÜRO Julgeolekunõukogu. Nii et loomulikult te võite nüüd kohe küsida, mis siis on Austraalial või Eestil tegu kaugel riikides toimuvate veretöödega. Isegi kui tegemist on miljonite sisepagulastega ja 10 000 kannatanutega, kuid eks siis tegu on ikka sellesama globaalse vastutusega. Maailm on muutunud liiga väikeseks selleks, et lihtsalt silmaklapid peas kodus istuda. Ka Jugoslaavia sõja ajal oli Eestis küllalt palju inimesi, kellele tundus, et see sõda toimub justkui teisel planeedil. Ja praeguseks on siis osad Jugoslaavia riigid saanud meie kõige lähemateks partneriteks Euroopa Liidus. Lõpetuseks tahaksin ma veel teile öelda, et Eestis oli hiljuti rahvaloendus, mille tulemused selguvad ilmselt lähiajal
nagu eesrindlikule IT-riigile tavaks, toimus ka rahvaloendus interneti vahendusel. Kuid juba enne ametlike tulemuste selgumist võib ilmselt ennustada, et paljud eestlased on läinud kodust laia maailma uurima, mis seal toimub ja uusi kogemusi otsima. On tuldud ka Austraaliasse. Ja ma loodan siiski, et kodutee ei unune ja et see liim, see meie ühtekuuluvustunne ja vahel lihtsalt jonn, mis aitas meid läbi erinevate okupatsioonide, on ikka sama tugev ja et eesti keel ja eesti meel kestab edasi. Aitäh teile!